Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la chehˇ ve, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve hpehꞈ k'oˆ htawˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ, ponˬ laˬ ve teˇ ha pa G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te leh, gawˬ leh ve hk'aw lo a shaꞈ te ve geh teˇ geh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˉ peuˬ ve hk'e, ha pa 10 maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ ha pa suhˉ ngaˇ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui October ha pa awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ ha pa suhˉ ngaˇ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ geh teˇ geh jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, biˬ miˇ ca taˆ la ve Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve geh teˇ geh laꞈ sheh caˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui October ha pa awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ ha pa suhˉ ngaˇ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ taˍ hoꞈ hkanˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ Uˉ Anˍdrehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ laˇ ve Saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve shiˉ k'awꞈ ji yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve hk'e le, g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ sheˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ awˬ meh k'awꞈ hteꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ peuˬ k'awꞈ na laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi shawˉ hpawꞈ le, shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hoꞈ naˇ nyiˇ lo chehˇ ve a pi dawˬ shehˇ vuˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Hoꞈ naˇ nyiˇ lo chehˇ ve a pi shehˇ vuˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ shiˉ k'awꞈ ji yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Htuˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o nyiˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ yehˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Yanˇ luˇ lo chehˇ ve uˉ caꞈ faˆ dawˬ haꞈ naˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ caꞈ faˆ dawˬ haꞈ naˆ shiˉ peuˬ shehˆ nyi shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ve geh teˇ geh, shiˉ lo shehˆ teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ 2 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˇ kaˬ lo peuˬ aˉ k'o, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkaˇ bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Saˍ laꞈ uˉ yeˬ shehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ tuˬ yoˬ meh. Bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve htaꞈ bon maˍ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui shaˍ ma dawˬ nuˉ ra hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi kaꞈ nyiˇ yehˬ cawˬ ve law. Awˬ lawn peuˬ teˇ yehˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui bawˬ hk'oˆ nyoˇ teˇ lo chehˇ ve uˉ htuˇ miˇ moˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve geh teˇ geh, suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ Saˍ laꞈ lonˉ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ meh. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, mvuhˇ hpeuꞈ ve mehˆ meuˇ na la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ lo chehˇ ve uˉ htoˇ naiˬ leh, naˍ mawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shiˉ k'aw ji bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ meh. Lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma Naˍ jiˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ k'o maˇ cawˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui Tuˉ raˍ nuˆ yehˇ taˍ lo chehˇ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ Uˉ Teˇ Htuˇ leh Saˍ ma Na Peh ve yehˬ k'a shiˉ k'aw ji bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui Saˍ laꞈ Uˉ Teˇ Htuˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ceh e nawehˇ nawˇ leh awˬ hk'e shiˉ loꞈ teˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e ceˇ cawˬ Saˍ laꞈ lonˉ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ shiˍ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ shiˉ gaˬ la leh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui bon hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ pawehˇ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaw g'a tuˬ ve, shaw tuˬ ve hpu tanˇ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma k'awꞈ gu leh nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'e le k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo shaw tuˬ ve hpu tanˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to ma ha pa awˬ lawˉ peu teˇ shiˉ miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi ngaˬ hui bon lawˉ k'awꞈ peu ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ leh taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo FBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan liꞈ piˇ nawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ nawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Miˬ do so miˬ do, awˬ suhˍ do, fa, mi, fa, sol, si. Teˇ pawˆ htaꞈ ke shaˍ sheˍ maˇ neˇ hk'oˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ ha leh bon lawˬ chehˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ vuiˬ zuhˬ meuˍ hk'a chehˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ ha leh kuiˬ tawˍ ve suhˍ hk'e yaˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ dawˇ ha leh bon chi hk'e lawˬ chehˇ ve, ngaˬ g'a hkanˍ tuˬ ve k'o, chi ma Awˬ pa-oˬ, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehꞈ k'o, a ciˉ ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ maˇ heˆ, nawˬ a loˍ yoˬ. Shehˍ hpaˇ kuiˬ htaꞈ ke shaˍ sheˍ maˇ neˇ hk'oˆ hk'aw, Yeˍsuˆ dawˇ ha leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma shawˉ shaˍ leh dawˇ ha g'a nuˇ chehˇ htaˇ, yawˇ ve uˉ hkeh mvuhˇ htawˇ chi g'uiˬ g'a nehˬ ve, Yeˍsuˆ dawˇ ha leh bon chi hk'e lawˬ chehˇ ve, ngaˬ g'a hkanˍ tuˬ ve k'o, chi ma Awˬ pa-oˬ, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehꞈ k'o, a ciˉ ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ maˇ heˆ, nawˬ a loˍ yoˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ paˍ meuˇ hkawˇ awˬ suhˍ bvuhˬ tawˆ la, paˍ meuˇ hkawˇ chi htaꞈ chaw yaˇ maˇ kaˇ jaw sheˍ. Yeˍsuˆ dawˇ ha ve chaw dawˇ sha tcuh piˇ ve, G'uiˬsha chi maˇ neˇ hk'oˆ hk'aw lawˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ dawˇ ha leh bon chi hk'e lawˬ chehˇ ve, ngaˬ g'a hkanˍ tuˬ ve k'o, chi ma Awˬ pa-oˬ, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehꞈ k'o, a ciˉ ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ maˇ heˆ, nawˬ a loˍ yoˬ. Yaꞈ shawˉ mawˬ Liꞈ hpu teˇ yanˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 426, 426, pawehˇ caoˬ caˇ ve awˬ lawn. 426, yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ, chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, jawˇmawˇ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ehˉ 26 te leh 30, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ehˉ 23 te leh 26 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ shawˍ hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ ehˉ 16, Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leunˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ tanˇ tuˬ shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Mvuhˇ miˬ suhˍ, suhˍ miˬ doꞈ, suhˍ doꞈ miˬ doꞈ. Bon ha hpawˇ ngaˬ po hkoꞈ ve, ha hpawˇ ngaˬ po hkoꞈ ve, Jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, Jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˍ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Bon uiˍ ha hpawˇ haꞈ shaˍ laˇ, haꞈ shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ uiˍ hk'aw baˬ tcuhˉ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ hk'aw haꞈ shaˍ laˇ, g'uiˇ baˬ hk'aw haꞈ shaˍ laˇ. Mvuhˇ nyi g'uiˇ baˬ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˇ baˬ htaꞈ hk'a gaˬ, kaꞈ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˍ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ htaꞈ baˬ taˍ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ ha hpawˇ haꞈ shaˍ laˇ, haꞈ shaˍ laˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ uiˍ hk'aw baˬ tcuhˉ sheˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˍ laˇ, ha lehˬ mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ ha hpawˇ haꞈ shaˍ laˇ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ haw g'uiˇ baˬ meuˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ haw meuˇ laˇ chehˇ ve, ha hpawˇ uiˍ hk'aw baˬ tcuhˉ sheˍ. Tanˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh k'a miˬ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a chiˇ mvuh veuˬ. htaꞈ hpaw taˍ leh, ngaˬ hui hk'a loˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve geh teˇ geh nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ heˆ heˆ naˇ naˇ shaꞈ g'a te leh, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Awˬ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nawˬ ve daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve geh teˇ geh nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve 10 pfuhˍ teˇ pfuhˍ tanˇ tuˬ lehˬ, nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ awˬ moˍ yaˇ ehˉ awˬ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, shiˉ k'aw ji yehˬ k'a bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yuˬ laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ chaweh k'ai chaweh yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 24. Suhˆ hkuiˉ dawˬ k'o, yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui na-e la peuˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve, ha pehˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi loˬ haꞈ shaˉ leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, miˬguiˬ ma chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ chi hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ maˇ shuˍ-oˬ law. Shaˍ teˇ shaˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai paˆ k'ai shonˇ k'ai leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Miˬ paˆ ve cawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ hteꞈ suh maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve a paˍ a miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ nyi leh fuiˍ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ shawˍ a nyi k'o, ponˬ laˬ ve September ha pa teˇ ha pa lehˬ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laꞈ sheh hk'aw lo piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi law ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ponˬ taˉ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui October ha pa awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ awˉ lawˉ peuˬ ha pa suhˉ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, k'awꞈ g'aꞈ mi la chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve bon nyi shiˉ nyi tehꞈ ngaˬ hui shawˍ taˍ leh, G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ha ciˇ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Kanˍ paˍ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ mvuhˇ teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, k'awꞈ taˇ k'awꞈ luˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaw g'a taˍ ve hpu taˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ ma chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve, aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, iˉ kaˆ lonˉ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve, mvuhˇ haw uiˍ ve, leh awˬ hk'e miˬ paˆ ve, miˬ hiˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ hehˆ jaˇ ve pa taw leh, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ, iˍ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve ka tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shaw g'a tuˬ ve hpu tanˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na loˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ ti awˬ pon lo ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ cheˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a dehꞈ shaw hpoˇ leh loˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ feu piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ ha pa awˬ lawn peu teˇ shiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon geh teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ yawˇ gu hehˇ taˍ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ geh lo teˇ caˉ hpeuꞈ maw piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'a dehꞈ hto pawˍ laˇ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ shiˍ g'a na g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tcuh yaˇ gu hehˇ taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ pawehˇ g'a sheh k'ai tuˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, awˬ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ le le g'a k'oˆ yaꞈ, g'a yaw yaꞈ, g'a te yaꞈ taˍ ve, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ ca leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha leh g'a vuiˇ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ baˬ taˉ ve a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma gu leh gaˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui online hk'aw lo chehˇ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ pon kaꞈ gu hehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ha pa 10 maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˍ tanˬ laˇ ve pa taw leh, ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a tiꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a loꞈ la chehˇ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ tcuhˉ teˇ jaw k'o, mvuhˇ yeˬ hehˇ jaˇ ve pa taw leh, awˬ ti teˇ kaˬ le le lo iˉ kaˆ uiˍ ve g'uiˬ dawˇ hehˇ ve teˇ hpaˍ, miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ la chehˇ sheˍ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ caˇ puiˉ ve geh teˇ geh, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve hk'e, yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ nyi, awˬ lawn peuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ te leh, awˬ shiˉ teˇ shiˉ awˬ leh meuˇ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi hk'a gaˬ, ha pa teˇ maˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon na laˇ-oˆ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, October ha pa paw ve paw nyi htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ nyi mawˬ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ leh, a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ meh hteꞈ leh bon k'aw jaw lo yuˬ laˬ ve cawˬ ve hk'e le, maˇ yuˬ laˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, October ha pa paw ve teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ geh teˇ geh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ g'a hpuˇ ve pa taw, awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tachileik lo chehˇ ve yaˇ miˇ Esther Tui hkehˇ hkehˇ yoˬ law k'o, a shaꞈ 37 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon, biˇ taˆ peuˬ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ kaˬ lo chehˇ leh laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve paw nyi paw haˉ 37 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve hk'e le bon htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon chiˇ mvuh ve leh, laˬ tuˬ ve 38 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ to awˬ pon hawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Esther Htwe hkehˇ hkehˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, shiˉ loˍ shehˇ lo chehˇ ve yaˇ miˇ Susanna yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi po nyi paw haˉ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, po nyi paw haˉ awˬ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ e htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, awˬ pi htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a te ponˬ laˬ leh, a shu yawˇ ve paw nyi htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh teˇ ceuˬ ceh tiˉ te leh, neˇ nyi hk'awꞈ chi teˇ yanˇ bon g'a k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ Susanna ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh paw nyi paw haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bawˬ hkoˆ vaˬ hoꞈ lo chehˇ ve yaˇ paˍ Eˇliˇshehˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ 15 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ teˇ hkui yawˇ awˬ to meuˇ laˇ lo k'ai leh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ nyi aꞈ te leh 16 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ g'a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va puiˉ tuˬ leh, meuˇ laˇ lo chehˇ leh kanˉ g'a te yoˬ law k'o kaꞈ, biˬ tuˬ lawˇ tuˬ haiˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ naˍ pehˬ daꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, kanˉ te ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a leh g'a caˇ g'a dawˬ uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Eˇliˇshehˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, shiˉ loˍ te lo chehˇ ve yaˇ miˇ Shaˍroˍniˉsiˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ 20 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ e paw ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, 20 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˇ yiˍ piˇ ve, awˬ pa awˬ e geh teˇ geh chehˇ leh, cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a ve hk'e le naˆ tsuhˇ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, henˇ k'ai chehˇ ve, henˇ tuˬ sheˍ ve leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai ve teˇ nyi le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, bon g'aw chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, 20 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh 21 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ Shaˍroˍniˉsiˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ e htaꞈ ga piˇ ve, awˬ pi htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ Shaˍroˍniˉsiˍ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve bon kanˉ shinˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ Saˍ laꞈ uˉ Pawˇluꞈ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo a shaꞈ kaꞈ 34 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yoˬ. 34 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le htaꞈ g'a ponˬ la ve, g'a hpanˍ la ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yehˬ k'a ca ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ g'oˬ sheh yuˬ piˇ ve pa taw, 34 hk'awꞈ ve paw nyi paw haˉ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 35 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htaˇ, nawˬ ve tcuh yaˇ nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi kanˉ te g'a tuˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ lo laˬ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, teˇ caꞈ teˇ taw piˇ chehˇ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hawˬ ve hk'e le maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to ngaˬ hui pa vaˉ liꞈ hpu chaw yehˬ lo biˬ miˇ ngaˬ k'awꞈ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon k'aw jaw lo sheh k'ai chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ taˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Saiˉ awˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'a shuˍ hk'a htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, mawˬ tawˍ kaˇ g'a g'aꞈ leh te toˇ ve teˇ kaˬ le le, teˇ venˇ le le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ kaˬ le le, teˇ yanˇ le le, nawˬ ve yaˇ paˍ Saiˉ awˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve yonˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yawˇ taˇ laˇ chehˇ ve iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a dawˬ ve pa taw leh kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ yeˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Nawˬ ve yaˇ paˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ tcuhˉ chi teˇ cawˬ mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve haw chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw naˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn te leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˉ loꞈ shehˇ loꞈ chehˇ ve a pi dawˬ na haˉ dawˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ naˬ ve awˬ lawn te leh shiˉ yoˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ teˇ nyi gehˉ teˇ nyi mawˇ la peuˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve leh naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve naˬ chehˇ ve gu chehˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ laˇ piˇ leh, caˇ gaˬ tuˬ, zuhꞈ mehˍ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh, loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˬ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh g'awˬ yuˬ sheˍ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, online awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ ve law k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon လုံခြုံစိတ်ချမှု, ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve k'oˆ ve maˇ cawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la peuˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve, dawˇ hkiˉ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ behˇ k'uˉ taˍ leh, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ te ponˬ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, meuꞈ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ meuꞈ ve vaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ leh, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, maˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ leh, shaˉ naˉ kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh nawˬ ve haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh, ngaˬ hui geh teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon hawˉ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a yeˬ laˬ chehˇ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve cawˬ ve, choˬ kaˬ lo miˬ tawˍ kuiˬ lo g'a chehˇ ve cawˬ ve, ha k'aˉ lo g'a chehˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ ti, a shu yawˇ ve yaˇ kawehˇ, a shu yawˇ ve oˇ suhˆ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve haꞈ ve sha ve kanˉ hk'a peu-eˬ, chaw suh chaw naˬ ga tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon ga tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh g'a hpawnˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ceˇ caˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a yehˬ bvuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nyiˇ mawˬ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, hpu shi teˇ hpaˍ ca haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve hpu teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ hpfuhˇ ce ve awˬ yanˇ ngaˬ hui tcuh tcuhꞈ maˇ dawˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ teˇ yehˬ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ, maˇ meuꞈ jehˇ tcuh laˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ caˇ tcuh laˇ htaꞈ caˬ, G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai tcuh laˇ chehˇ ve awˬ pon, yehˬ k'a hk'a peu-eˬ awˬ tan G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh, yehˬ k'a g'a taˍ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˇ daꞈ ve, hawꞈ daꞈ na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'aˇ nuˇ la peuˬ ve cawˬ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ gaˬ la-o ve pa taw, hkui tcuhˉ naˍ ve, pfuhˍ caˆ naˍ ve teˇ hpaˍ, leuˉ leh kaꞈ, haw naˬ chiˆ naˍ ve, tcuhˍ yehˇ naˍ ve, nuˇ g'uiˬ sho ve, oˉ k'oˍ hpeuˆ naˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw naˬ laiˉ g'aˇ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ la chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ha k'aˉ jaˇ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ naꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo 2025, 2026 hk'awꞈ Cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a pa a miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a suhˍ nyi jawˬ ha pa te leh ha pa 10 maˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ပထမနေ့ဝဲ စာမေးပွဲ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpeꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ a miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ ngaˇ nyi liꞈ henˇ ve maˇ liꞈ henˇ ve cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve cawˬ ve, kaˇ laˇ liꞈ g'a henˇ ve cawˬ ve, chi teˇ hkui g'aˇ jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ a miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. Hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ leh hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh, henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ la puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ nawˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh awˬ pa awˬ e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, ca piˇ tawˇ piˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ bon liˇ shiˉ hk'aˇ te leh maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ htawnˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Htawnˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ ve chaw lehˬ maˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ hkaˍ yaˇ cawˬ ve, piˇ chawˇ yaˇ cawˬ ve, maˇ chawˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ cawˬ ve, aˉ vaˬ yaˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve yawˇ law te leh htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e leh, oˇ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ gu chehˇ ve htawˇ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ lo chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ bvuhꞈ piˇ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo na leh nyi ma hk'a dehꞈ gu leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve hk'e le, loꞈ e ve awˬ yanˇ cawˬ leh tawˆ la ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ fuiˍ teh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon yehˬ k'a laiˉ maˬ dawˇ law chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ. Shiˉ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve, ပုဂ္ဂလိက shiˉ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve chaw naˬ maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, haw naˬ chiˆ naˬ ve kaꞈ chi teˇ yanˇ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haw naˬ chiˆ naˬ jaˇ ve pa taw leh maˇ hkanˍ g'aˇ pa taw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Na ve gawˬ ve naˬ beuˬ awˬ haiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ nyi mawˬ laˇ leh, ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon geh teˇ geh naˬ beuˬ chi teˇ tcuhˉ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve meuꞈ ti vaˇ ti teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ cha awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui ti keu taˍ ve teˇ hpaˍ meh la maˍ la shi la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve cawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi kaˬ lo k'awꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve faˆ tawˆ ve maˇ k'oˆ, aˉ ciˍ ku kaˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu te luˬ te sheˆ laˇ puiˉ ve faˉ shiˍ kaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon hk'aˬ te chi ti awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ te laˬ chehˇ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ te leh G'uiˬsha bon maˇ chiˇ mvuh g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ k'aˉ kuiˬ htawˇ kuiˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve aˉ paˍ aˉ miˇ teˇ hpaˍ ti taˍ hk'a taˍ ve ti mi hk'aw lo ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ g'a mawˬ g'a daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo law chehˇ ve teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve nyi shiˉ teˇ shiˉ ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ, toˇ kuiˬ, yeˬ kuiˬ, yehˬ k'a taˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Maˇ miˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˬ. Hehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hkanˍ yuˬ tawˍ daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hpawnˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 180 hpehꞈ ve yoˬ. 180, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ k'a mvuh liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Shaˍlonˍ Andrew geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Teˇ caˇ tiˉ Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 180, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, awˬ suhˍ leh awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ leh awˬ shiˉ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 24 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Suh kuiˉ dawˬ hk'oˆ yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui na-e la ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve computer yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, computer yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo computer teˇ g'aˇ laˇ paˍ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ ve option teˇ hk'a biˇ cawˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ hk'aw leh undo k'oˆ ve option teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui keyboard htaꞈ yehˇ k'o, control leh Z teˇ pawˆ tiˉ g'a tawehˇ leh nyiˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh ve undo k'oˆ ve option chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ le k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui computer chi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te hpiˇ ve laˇ, nyiˇ hpiˇ ve laˇ, lehˬ ca nyiˇ hpiˇ ve pa taw mehˉ peu-eˬ laˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o hpiˇ ve yaꞈ-e ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh undo k'oˆ ve option oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui hkaˉ ce te leh beˆ leh nyiˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve hk'e le le k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve yoˬ le. Control leh Z htaꞈ nyiˇ g'aꞈ oˇ hk'e hk'a shuˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve te yaꞈ ve, ngaˬ hui ve te hpiˇ-a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ undo k'oˆ ve option chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyiˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, yaꞈ sheh ngaˬ hui maˇ te yaꞈ sheˍ htaˇ ve, ngaˬ hui maˇ te hpiˆ sheˍ htaˇ ve aˬ neˍ htaˇ k'awꞈ yuˬ teh laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ computer yehˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ ngaˬ hui gu hehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te laˇ le k'o, undo k'awꞈ te laˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'e hk'e le k'awꞈ yuˬ teh laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ teˇ dawˇ shaˆ yawˇ te laˬ ve yawˇ ve mission statement le, yawˇ ve kanˉ hk'a lonˉ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ chi ve yoˬ law. G'uiˬsha ve kanˉ hk'a lonˉ, G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lonˉ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a lonˉ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ chi G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ hk'awꞈ la tuˬ awˬ pon chi တစိုက်မတ်မတ် le, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi ve htaꞈ yuˬ keu leh kanˉ hk'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ jiˆ loꞈ-e leh, ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ co-e ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha hteˇ leh uˉ peunˍ ve awˬ co-e le. G'uiˬsha hteˇ leh uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chaw yaꞈ sheh k'oˆ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ce k'ai ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui le, awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e, Aˍbraˍhanˍ hui, Yaˍkoˆ hui le, ngaˬ hui BC 2000 te leh 1875 awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12, 50 awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo awˬ pa lonˉ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha chi kanˉ te ve, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te ve le. Peuˬ aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ BC 1445 te leh 1403 hk'awꞈ ve chi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo k'o teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e le, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ te leh Ruˇhtaˆ liꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Deˍboˍraˆ hui, Giˇdoˍ hui, Saˍsonˍ hui, Yeˍhpaˍtaˆ hui le, Moˉseˍ hui, Yawˇshuˆ hui k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha shi yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ k'awꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e ngaˬ hui a shu aꞈ cuˇ leh kanˉ te ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e le, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hui le, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ te leh 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ co-e, yawˇ ve aꞈ kaˆ, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ leuˆ leh, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi yaꞈ sheh တစိုက်မတ်မတ် G'uiˬsha te yaˇ ve G'uiˬsha ve mission statement le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a shu ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la le k'oˆ k'o, hk'e leh prophet teˇ hpaˍ ve awˬ co-e le, prophet teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ hui awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ ce. Awˬ leh meuˇ a shu ve awˬ hk'a gaˬ tiꞈ le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ hk'a lonˉ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ hui awˬ lonˉ ma awˬ hk'aˇ lonˉ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon kanˉ te laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh chaw kaˬ lo dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ g'a hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve yawˇ pfuhˇ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ to awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve maˇ heˆ leh, awˬ tan hkanˍ suh ve yoˬ ce, atonement le. Awˬ tan hkanˍ suh ve yoˬ. Awˬ tan hkanˍ suh ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'o na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ 12 yaꞈ ngaˬ hui taˍ g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ uiˍ awˬ tan a shu g'a hkanˍ suh ve le k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ. Chi pa taw yawˬ ehˉ ve tiˇ leh awˬ suhˍ yehˬ miˉ awˬ hk'oˆ lo ngawˉ taˍ ve teˇ yehˬ ve yaˇ uiˍ lehˬ g'a ponˬ ve pa taw, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve k'oˆ ve oˇ ve lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ chi htaꞈ ngawˉ leh taˇ leh yawˬ ehˉ ve awˬ shaˍ chi htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˬ ehˉ oˇ ve lehˬ yaˇ uiˍ ve awˬ tan g'a hkanˍ suh ve yoˬ ce. Chi pa taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ peuˬ ve Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tiˇ ve yawˬ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ, Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ oˇ ve awˬ yaˇ uiˍ awˬ tan g'a hkanˍ suh taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o hk'e leh, Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ tan yawˇ g'a hkanˍ suh ve pa taw, yawˇ awˬ pon yawˇ suh ve maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ pon suh ve, awˬ tan g'a hkanˍ suh ve le. Chi ve lehˬ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ leh g'a shiˍ laˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chaw kaˬ lo k'oˆ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 le, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o hk'e leh le, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o awˬ hk'e leh, 1638 hk'e htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi Particular Baptist k'oˆ ve le, သီးသန့်နေခြင်း. Chi ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e leh, John Calvin ve yawˇ ve maˍ hk'aˆ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve. Chi ve maˍ hk'aˆ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 48 awˬ hk'aw lo awˬ leh 1,440,000 g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ ကိန်းဂဏန်း အတိအကျ maˍ laˇ ve htaꞈ te leh chi ve htaꞈ ceh cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ ve htaꞈ 1,200 g'aˇ chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ naꞈ kaꞈ yeunˇ tcuhˉ a ve k'oˆ ve chi, oˇ ve maˍ hk'aˆ awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ tcuhˉ yuˬ loꞈ la ve. Chi pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ heˆ, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ te taˍ peuˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te kaꞈ g'aˇ hteꞈ te kaꞈ maˇ pa la k'o maˇ pa la ve oˇ ve le. G'uiˬsha pa la tcuh gaˇ k'o yawˇ hk'aw yawˇ awˬ heˆ mawˬ leh pa la ve k'oˆ ve chi yawˇ maˍ hk'aˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ na g'a tuˬ a k'oˆ chehˇ ve oˇ ve. Ngaˬ hui a poˍ kaꞈ kanˉ cawˬ maˇ heˆ leh le. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ laꞈ hk'aˇ g'awˬ nyi leh aˬ htoꞈ te le k'oˆ k'o, awˉ k'aꞈ guˆ pehˍ tuˬ law k'oˆ leh po htoˇ teˇ pawˆ leh awˉ k'aꞈ paˇ awˬ kaꞈ maˇ k'ai tcuh, awˬ baˬ kaꞈ maˇ k'ai tcuh, hawˉ yehˬ teˇ chehˇ tcuh leh te ve awˬ hk'aw lo, oˇ teˇ nyi gaˬ leh aˬ htoꞈ te leh yawˇ ve oˉ k'oˍ chi behˬ behˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh oˉ k'oˍ behˬ leh oˉ k'oˍ chi awˬ keuˇ leh suh ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve, oˇ awˉ k'aꞈ hk'aw te a ve peuˬ gaˆ gaˆ leh oˇ hk'aw leh oˇ ve aꞈ taˍ behˬ k'ai leh suh lo ce te. Chi a poˍ le, awˉ k'aꞈ guˆ pehˍ tuˬ yoˬ g'a k'oˆ a k'o, awˉ k'aꞈ maˇ guˆ pehˍ kaꞈ awˉ k'aꞈ hkawꞈ te leh suh ve k'oˆ ve a poˍ ehˉ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh ve awˬ moˍ tiˉ taˆ neˇ chehˇ k'oˆ ve awˬ moˍ cawˬ kehˬ ve maˍ hk'aˆ g'a paˍ chi teˇ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ chi hk'a peu-eˬ maˇ heˆ ceˇ yaꞈ sheh, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh k'oˆ ve chi ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ-a ve k'oˆ ve kaꞈ, AD 100 a paˆ htaˇ tawˆ la ve htaꞈ chi k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh k'oˆ ve 1 Yoˇhanˬ 2 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve yaꞈ sheh suhˆ hkuiˉ dawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpfuhˇ a laˇ ve ceˇ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ chaw yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ cuˇ ve pa taw na-e la ve k'oˆ ve chi yaꞈ sheh 1 Peˍtruˆ liꞈ 2:24 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ suhˍ leh awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ g'a shinˉ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lehˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve process ဖြစ်စဉ် chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon awˬ tan hkanˍ suh laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, naˍ baꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve neˇ chiˇ ve အခြေခံယုံကြည်ချက် awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ law keu-a ve. အခြေခံယုံကြည်ချက် awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o htaꞈ le k'oˆ ve chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'a haꞈ yuˬ-a taˍ ve yoˬ. Maˇ biˇ lawꞈ ve. Chi pa taw Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ taˍ leh kaꞈ paw la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ ve pa taw yaˇ ehˉ paw la ve htaꞈ kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve ponˬ la ngaˬ chaw, iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ hk'aˇ te le te hk'a maˍ htaˇ k'oˍ aˉ teˇ hk'awꞈ ngaˬ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, မူလအပြစ် k'oˆ ve original sin k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw ngaˬ hui oˇ ve chi ngaˬ hui tawˆ chehˇ-a-oˬ. Original sin k'oˆ ve chi ngaˬ hui tawˆ chehˇ-a-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ngaˬ hui tawˆ chehˇ-a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a shehˍ k'oˆ hk'e le, yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ maw maˇ maw kaꞈ ngaˬ yehˇ hk'e ve le, ngaˬ hui maˇ chaw awˬ hk'aw lo k'o aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ a laˇ. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi te yaꞈ ve chi ကာယကံ awˬ to maˇ te, awˬ to te yaꞈ puiˉ ve ceh a laˇ. Hkui sheh laꞈ sheh te yaꞈ puiˉ ve, shu mawˇ hk'aw puiˉ ve, shu aꞈ yaꞈ jiˆ puiˉ ve, awˬ to chi ကာယကံ maˇ te yaꞈ puiˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ puiˉ le, ဝစီကံ. Awˬ ciˬ kaꞈ k'oˆ ve chaw mawꞈ k'aw k'oˆ yaꞈ ve, shu aꞈ maˇ yaꞈ maˇ jiˆ a laˇ. Shu aꞈ awˬ to teꞈ chiˉ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ဝစီကံ te yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw aˉ hk'aw chehˇ leh shu aꞈ naˬ beuˬ na suh chehˇ ve, oˇ ve ဝစီကံ myaˇ a laˇ. Awˬ to aꞈ maˇ te yaꞈ, mawꞈ k'aw ဝစီကံ maˇ te yaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te yaꞈ puiˉ le k'oˆ k'o hk'e leh, မနောကံ ce, nyi ma te yaꞈ puiˉ ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 te leh awˬ nyi nyi kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi htaꞈ, chaw aꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi nawˬ hui kaˇ jaw ce awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shiˍ htaˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, chaw haꞈ nyi ma zuhˆ ve ceh kaꞈ chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e le suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ tuˬ k'oˆ ve, nyi ma zuhˆ a laˇ ve ceh kaꞈ. Ka naˉ 27, 28 nyi k'o htaꞈ te le k'oˆ k'o, haˉ chaw haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ ve chi aꞈ nawˬ hui kaˇ jaw ve ce awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, pehꞈ ve tzuhˆ ve mehˆ shiˍ aꞈ te leh shu aꞈ nyi k'o kaꞈ chi haˉ chaw te-oˬ ve k'oˆ leh, nyi ma le. Chi pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ maˇ g'aw gaˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ maˇ g'aw gaˬ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve a laˇ. ကာယကံ မပြည့်မှ ဝစီကံ ပြည့်မှာတဲ့။ ဝစီကံ မပြည့်မှလည်း မနောကံက ပြည့်မှာနေတယ်။ 12 tanˇ henˇ ve yaˇ liꞈ teˇ g'uiˬ hk'aw hkawꞈ baˬ taˍ cawˬ ve yoˬ. A laˇ, hkawꞈ baˬ taˍ cawˬ ve. Shehˆ baˬ taˍ guˬ htuˆ htawehˆ g'a htawehˆ, oˇ teˇ baˬ taˍ ce k'o htaꞈ te le, ce ve a laˇ. ကာယကံ ဝစီကံ ngaˬ hui maˇ te yaꞈ kaꞈ မနောကံ ce ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ ve teˇ k'o teˇ g'aˇ awˬ a mawꞈ k'oˆ ve le maˇ g'oˆ yiˍ taˇ naˍ htaˇ na shuˍ a laˇ. Liꞈ awˬ ve te leh awˬ shiˍ g'uˇ g'awˬ tawˆ la leh a maꞈ lawˬ nyi nyi leh teˇ maˬ ce lawˬ leh le a laˇ. Chi teˇ chaw yaˇ ve a naˉ chehˇ computer error taˆ leh k'awꞈ k'oˆ a paˆ le ပညာရေးဌာန. Chi pa taw yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e leh biˇ ve chaw maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 le, ka naˉ ehˉ 10 htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Chi ve g'aw piˇ a leh teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hkehˇ shawˍ k'oˆ k'o, htaˇ te le k'oˆ piˇ a leh awˬ chawˇ cawˬ sheˍ law k'aoˍ ve ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ leh yawˇ tiˉ dawˇ leh maˇ heˆ hkehˇ shawꞈ ce k'o le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ la chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve awˬ suhˍ oˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve ce. Chi ve hk'aˬ g'a mawˬ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 3. Roˉmaꞈ 4 ka naˉ ehˉ 3 le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve ce k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Shawˍ laˇ ve. Nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw heˆ a kaꞈ maˇ heˆ a kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htaˇ te le. Shawˍ laˇ-oˬ ce k'oˆ ve le. Shawˍ laˇ ve k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, awˬ paˉ shawˍ leh hteˆ daꞈ ve teˇ g'uiˬ te jaw ve le hk'aw k'o, yaꞈ nyi hk'e le phone liꞈ guiˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ tiˉ te paˇ chehˇ, nawˬ hui maˬ nyi g'a te paˇ chehˇ shawˍ laˇ k'oˆ ve le a laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ te paˇ nyi g'aˇ te paˇ pa taw chi awˬ hk'e le a, taˍ yaˇ maˇ myaˆ taˆ maˇ heˆ laˇ maˇ hk'eun hawꞈ. Te paˇ awˬ nyi g'a ve awˬ te paˇ awˬ te g'a ve awˬ, yaꞈ hk'aˇ a sheh maˇ hteˆ daꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ htaˇ te le. Shawˍ laˇ k'oˆ ve pa taw, oˇ nyi g'a paˇ g'a kaꞈ g'a k'awꞈ shawˍ ve k'oˆ ve awˬ htaˇ te le shawˍ ve teˇ naˍ baˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e teˇ ceuˬ kaꞈ ponˬ maˇ g'a, chi ve maˇ g'a gaˬ k'o oˇ ve g'a gaˬ, oˇ ve maˇ g'a gaˬ k'o oˇ ve g'a gaˬ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ a ve chaw chi awˬ G'uiˬsha automatic aˬ htaˇ te le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve ce k'oˆ ve, สบาย สบาย hpehꞈ naˉ nyi le laˇ. Shawˍ laˇ-oˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ chi awˬ ponˬ maˇ g'a, awˬ leh meuˇ teˇ nyi teˇ g'aˇ le le. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce. Awˬ hkuiˉ puiˉ a chi hk'aˬ ve, haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma cawˬ la le k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ la ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve. A laˇ, suhˉ jehˬ ve oˇ ve htaꞈ ponˬ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ hpehꞈ a tuˬ loˍ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ teh a tuˬ loˍ ve. Nawˬ suhˉ jehˬ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ law k'o, taˍ yaˇ te loˆ laˇ-oˬ ve a le. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'a teh laˬ ve ce k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ meh k'o, haꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ liˇ teh laˬ ve, yaꞈ siˉ kaˉ g'a teh laˬ ve, yaꞈ chi ve taˇ caˇ, oˇ ve taˇ caˇ, oˇ taˇ k'ai, oˇ ve taˇ k'ai, oˇ ve awˬ tawˇ taˇ yaw, chi ve awˬ chawˇ taˇ te. A laˇ, haꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ liˇ teh laˇ ve. Awˬ liˇ teh ve pa taw suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ te le. Taˇ k'ai k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai, taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ caˇ ve pa taw htaꞈ te le. Liꞈ bvuhꞈ keu piˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ-oˬ, reply maˇ laˬ dawˇ buˇ laˇ, oˇ ve awˬ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˇ leh a sheh k'oˆ ve hk'e, suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ teh tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ peuˬ ce. Roˉmaꞈ liꞈ 4:3 le. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ htaꞈ pa taw awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve process awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ htaꞈ te le k'oˆ k'o, k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve ce, k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na e la piˇ lawˬ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha leh chaw yaˇ leh k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve aˉ hk'aw awˬ teˇ g'uiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ caˇ hpehˇ k'o, laꞈ haˉ ngaˬ hui hkehˇ kaꞈ maˇ g'awˆ tsuhˇ taˇ sheˍ k'o awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui caˇ peuˬ a ve hkehˇ chi htaꞈ teˇ kaˬ g'awˆ keu a ve k'oˆ ve le. Zaˬ loˍ teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'awˆ keu a ve yaˇ laˇ. Oˇ ve lehˬ awˬ shiˍ k'oˆ kaꞈ hpiˇ ve yoˬ, aˉ hpeꞈ k'oˆ kaꞈ nyiˉ e ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ g'uˇ caˇ peˆ g'a shaw peˆ toˇ kaꞈ ba ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ tsuhˇ sheˍ ve pa taw, tsuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkehˇ hpu k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'awˆ keu. Ngaˬ hui maˇ keu caˇ cawˇ cawˇ e ve tsuhˇ teh ve hkehˇ taˍ kuiˬ awˬ ve coˇ ve le pa gan se a. Tsuhˇ teh ve hkehˇ leh maˇ tsuhˇ ve hkehˇ ngaˬ hui teˇ geh g'awˆ teh laˇ. Chaw hkawˇ nawˇ a ceh k'o lehˬ maˇ te chaw le a laˇ. Oˇ hk'e te teh laˇ k'o kaꞈ maˇ heˆ oˇ ve yoˬ naˉ a laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, oˇ ve awˬ maˇ tsuhˇ a sheˍ ve pa taw, chaꞈ chiˇ a sheˍ ve pa taw, chi ve awˬ tsuhˇ teh ve pa taw, kehˬ ve pa taw, Chi pa taw teˇ geh chehˇ maˇ g'a, teˇ geh maˇ teh ve. Hk'e yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e leh a shu chaw yaˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ pa taw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ vuiˇ daꞈ k'ai, g'a hpaˇ daꞈ k'ai ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ lehˬ htaꞈ pa te le. Yaꞈ sheh maˇ tsuhˇ ve hkehˇ oˇ teˇ g'aˇ tsuhˇ baˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve chaꞈ chiˇ aꞈ ve hkehˇ chi kaꞈ k'awꞈ tsuhˇ baˬ ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ keu caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ k'awꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh g'a k'awꞈ chehˇ ve cawˇ, k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ a shu le yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e Yeˍsuˆ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve venˇbaˆ mehˉ k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ chehˇ ve chaw na e a laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha leh chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve awˬ lawn k'o htaꞈ ma te le, daꞈ kehˬ la peuˬ ve chaw hpehꞈ la ve. Hk'e Liꞈ hpu hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ sheˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ pehˬ teh fuiˍ teh taˍ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ kehˬ ve k'oˆ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ fuiˍ teh a ve, pehˬ teh a ve. Ngaˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve le yaˇ ehˉ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ yaꞈ k'aw hpawˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ k'oˆ jaw ve yoˬ. Hpaˇ yaꞈ chehˇ ve, tcuh huˉ ve mehˍ le. Tcuh huˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh cawˇ cawˬ ve a shu yawˇ heh hk'aw hko hk'aw cawˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh, mvuhˇ shawˉ k'o teˇ naꞈ tu la leh, chaw mvuhˇ ciˇ tuˬ tcuh ca hawˇ la ve le. Ngaˬ hui cawˇ teˇ naꞈ k'o k'ai nyi pa liˇ kaˇ geˆ hpawˇ suh cawˇ suh k'oˆ ve, pfuhˇ haw kuiˬ yoˬ naˆ oˇ htaˇ. Oˇ hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ yaˇ ehˉ htaˇ. Aˉ po shiˍ teˇ g'uiˬ tawˆ fiˇ a ve, meh la htaˇ hawˇ ve, oˇ htaˇ awˬ tcuhˉ hawˇ ve tcuh aˉ te mawˬ ma le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ tawˆ fiˇ a leh meh la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ po shiˍ meh la la shawˆ k'o lehˬ tcuh huˉ k'oˆ k'o lehˬ, a ciˉ k'aw jeˬ daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e nawˬ a k'ai leh yawˇ a k'ai leh a k'o k'ai k'o yaꞈ nyi tcuh hkawˍ ca ve k'o deuˆ e te k'o shawˆ naꞈ k'o lehˬ g'a hpu bvuhˬ a laˇ k'o nawˬ daꞈ lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te k'o lehˬ naˍ maˇ dehꞈ tuˉ chi shi laˇ laˬ. Oˇ hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ k'o, pfuhˇ hawˇ e tuˬ chi hk'a dehꞈ k'awꞈ leuˆ teh ve k'o, yaꞈ sheh k'o hk'e tawˆ fiˇ a ve aˉ po shiˍ chi a k'awꞈ hpeuꞈ a nyi leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, maˍ daꞈ maˍ daꞈ ve hk'a dehꞈ teˇ kaˬ fuiˍ teh ve. Oˇ, aˉ po hui awˬ lehˬ meuˇ ve awˬ cuˉ cehˬ teˇ g'aˇ oˇ paˇ teh leh, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ lehꞈ k'o oˇ ve lehꞈ k'oˆ ve, oˇ paˇ ve taˇ lehꞈ k'oˆ ve htaꞈ te le, oˇ paˇ ve pfuhˇ hawˇ e tuˬ k'oˆ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o g'a lehꞈ oˇ maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ cuˉ cehˬ teˇ g'aˇ lehꞈ naˉ, teˇ kaˬ fuiˍ teh ve, a laˬ, fuiˍ teh ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a sheh k'oˆ hk'e fuiˍ teh ve. Hk'e pa taw chi hk'e le te fuiˍ teh ve k'oˆ ve chi kaꞈ daꞈ sheh daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a sheh k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ kaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ fuiˍ teh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ la ve chaw hpehꞈ-oˬ ve le. Yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ fuiˍ teh ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw chehˇ ve le. Chi pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui lehˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve yoˬ ceˇ. Chi ve peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ laˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ teˇ pawˆ. Ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 le, ka naˉ ehˉ 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ 3:26 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw nawˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la-oˬ mehˍ a laˇ. Yaꞈ sheh venˇbaˆ yaˇ te aˉ leh teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la-oˬ. G'uiˬsha yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la-oˬ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha shawˍ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve hk'e le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, hk'e te leh nawˬ hui lehˬ awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Nawˬ lehˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ hpehꞈ laˇ k'o aˬ htaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve awˬ bon k'awꞈ g'a-oˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh g'a k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e, a shu yawˇ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ gu laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ lonˉ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a ve oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh k'awꞈ cawˇ daꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui computer awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te hpiˆ ve htaꞈ undo k'awꞈ te piˇ a leh, နဂိုမူလအတိုင်း yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ gaˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo undo te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ yaˇ hpehꞈ ve hk'e, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ aˉ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te laˇ ve pa taw ngaˬ hui lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ caꞈ kaoˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ yawˇ pfuhˇ leh yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve kanˉ hk'a shuˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ leh, bon g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'e le, yaꞈ sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ peuˬ leh awˬ g'a piˇ htehꞈ gaˇ ve, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh Shaˍlonˍ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh Shaˍlonˍ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Shaˍlonˍ hk'aw lo tawˆ k'ai ve oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, shu hpeh yuˬ ve htaꞈ ca hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hpeh yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, yawˇ maˇ hkanˍ gaˇ. Yaꞈ sheh hkawˇ yaꞈ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve a loˍ maˇ heˆ ceˇ. A shu a loˍ le? Nawˬ ve a loˍ yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ geh caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh tawˆ k'ai ve chi lehˬ, shu hpeh yuˬ ve htaꞈ ca hkanˍ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh caˇ leh, aˬ mvuhˇ teˇ hkui k'o k'a muiˬ liꞈ k'a leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca te ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ htaꞈ pehˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ pehˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ pawˆ taˇ taˆ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ pawˆ taˇ taˆ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ leh hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, G'uiˬsha nawˬ nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ taˉ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha nawˬ sheˉ lai jaˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hkaoˍmonˇ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Hkaoˍmonˇ awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. maˇ g'a yuˬ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve aꞈ gu a leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ sheˍ laˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a peuˬ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkaoˍmonˇ chi lehˬ, nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ taˍ ve ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui caˇ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui kawˆ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ chehˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ taˉ peuˬ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ ponˬ ve maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ taˉ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ awˬ yaˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve kawˆ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ suhˍ caˆ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui gu g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Kawˆ chi htaꞈ htawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve kawˆ chi lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a tuˬ, ngaˬ ve awˬ suhˍ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le, kawˆ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw tuˬ yoˬ. Hpu tanˇ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawehˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ paw suhˉ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ cuˇ ve yoˬ. Nawˬ g'aˇ suhˍ htaꞈ sheˍ taˍ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu sheˍ. Ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ mehˍ piˇ leh, daꞈ la kehˬ la piˇ-oˬ mehˍ. teˇ co caˇ teˇ chaw, venˇbaˆ ponˬ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ ceh tiˉ te puiˉ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˇ suh htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ ve. Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ paw suhˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ awˬ tehˬ hpehꞈ ve, awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ, yawˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve, co co te chehˇ ve G'uiˬsha, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ yanˇ leh htaˇ, nawˬ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la piˇ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ jawˇ hk'oˆ mawˬ piˇ. Ngaˬ bon hk'aˇ suh ve yawˇ ehˉ htaꞈ co co chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Daꞈ kehˬ ve chaw awˬ moˍ geh yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ paw suhˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ awˬ tehˬ hpehꞈ ve, awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ, yawˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve, co co te chehˇ ve G'uiˬsha, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shaw teh taˍ ve naˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh chiˇ aꞈ veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Nawˬ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve lehˬ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh shaˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e leh g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaw teh taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ na leh, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a taˇ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ miˬguiˬ pawehˇ caˬ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon ca la ve haꞈ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon k'awꞈ cawˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tehꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 181, 181 nyi ma hpu la tuˬ, k'a mvuh liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ lonˉ Andrew geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 181 ca mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu geh cawˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo co co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A Teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ nyi maˇ dawˇ sha chehˇ. Ngaˬ k'aˍ meuˇ hkawˇ awˬ suhˍ k'aˉ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tcuh hpfuhˇ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, aˬ htoꞈ pa taw le ngaˬ ve venˇbaˆ k'oˆ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaˇ, Hkriꞈ tcuh baˬ la peuˬ. Ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tcuh hpfuhˇ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ leh maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve baˆ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tcuh hpfuhˇ peuˬ.